Hello friends, ngasi Gramagi Anova topic pre-variation habsi 20 MCQ galwainana portuna lagli ajik pre-variation habsi karino haba yanglasi masig ahan ba wahangda pre-variation da laiba hairga karib khangnabage masig option mari lere kokta tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok hongdraba matamda ani adu pre-variation da laiba haina khangnai samda tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok tongan labadi madu pre-variation da laiba haina khangnai laida tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok kairaba matamda ani adu pre-variation da laiba haina khangnai mitta mathakki ahum amatta natte question number 1 gi asamba paukhumsi kok sinaware tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok hongdraba matamda ani adu pre-variation da laiba haina khangnai haibadi pre-variation da laiba haibasi wahi amatada phonim ani amagi mahutta amana chinjinbada wahan thok tu hongdaba haibani adumba phibam adumba condition aduba haina pre-variation da laiba haina khangnai mathangi ani suba wahang pre-variation hair karibu khangnabage ahan ba wahang pre-variation da laiba haibasi karino haibaduga the pre-variation hair karibu khangnabage haibasi siga wahang ji manai paukhum ju manai haina lobo yai adubu wahi wata khajikatang khenabagi wani ahan ba wahang da lairibsena pre-variation da laiba hair karibu khangnabage haibani aduga ani su wahang da lairisena pre-variation hair karibu khangnabage haibani ade wahang ji laithok laising wahi wata amani chamlok chinjingi wani hajik yengasi pre-variation hair karibu khangnabage masiga option mari lere kokta tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok hongdrabadi madubu pre-variation haina khangnai samda tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok tongan labadi madubu pre-variation haina khangnai laida tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok kairaba matamda ani adu pre-variation haina khangnai metta mathaki ahummak amatta natte ani suba question gi achamba paukhum ji kok sinaware pre-variation hair karibu khangnabage paukhum kok tongan ba phonim ani wahi amatada amagi mahut amana chinjinbada wahan thok hongdrabadi madu pre-variation haina khangnai question number 3 da pre-variation da laiba phonim sing asi makhada option mari piris dagi achamba ma khangadabani han ba kokta amana amagi mahut sinba yabasu yawi yadabasu yawi samda amana amagi mahut sinba yate laida amana amagi mahut sinba yai mitta mathaki ahummak amatta natte question number 3 gi achamba paukhum ji lai sinaware pre-variation da laiba phonim sing asi lai amana amagi mahut sinba yai question number 4 da pre-variation lainaba phonim ani marakta kari khudam sinabage habadi pre-variation laiba phonim ani marakta karma khudam hapaga inabage sinabage habani masig option mari kok ki ahan mada h habjilere digi samda dias lere laida slash lere mitta tildi habjilere question number mari gi achamba paukhum si mit sinaware pre-variation lainaba phonim ani marakta kari khudam sinabage mit tildi mathang question number 5 ta pre-variation da lainaba phonim di makhada option mari pirisigi achamba ma khangadabani pre-variation da lainaba phonim di kokta ngau rai samda pam bham laida kok lai degi mitta gok rai question number 5 ki achamba paukhum di samjinaware pham bham haibaji pre-variation lainai khona changpham changbam haiba wahi na singta sinai mathangi question number 6 suba da pre-variation da lainaba phonim di mathaki wahang duga wahangi mawong chapmanai paukhum da wanthong onjin tawgi wani pre-variation da laiba phonim di ahan ba option da pa ba samda pa kok laida kok ghau
the mitta gho jam question number 6 ki achumba paukham di kok lere abbreviation da leba phanim di koki baba cheda papa amadi baba haiba wahida paga baga je abbreviation wai asina ching wahi kya laikre matang question number 8 subada abbreviation da leina phanim di kokta dhau bham chamda khau gok laida kok lai mitta til dil question number 8 suba asigi achuma paukham di mitchina ware til dil haibasi abbreviation da lai natomta amadi natomda haiba wahida til dil se til amana amagi mo sindona sinaba yai question number 8 abbreviation da lainaba phanim di kokta thau dhau chamda pham lai laida kok lai mitta gok rai question number 8 ki achumba paukham di kok sina ware thau dhau haibasi abbreviation oinai kana penthok pa haibana sing wahi singda asi sinaba yai sinai question number 9 da kok gok phonimna abbreviation oiba wahi di asi option mari laire kokta makka naga adigi samda kunthra gunthra laida muka muga mitta laka naga sida lairibasi wahan thok leiba yai leitaba yai tongan ba wahi samjallaga masidagi achamba ma khangadabani an basing se huntu amaga adana question number 9 gi achamba paukham di lai haibsina ware muka muga haji abbreviation da leiba koka gokaje abbreviation da lainare masi lai jina chame thang question number 10 khau ghau phonimna abbreviation oiba wahi di kokta ukhre ugre chamda chakhre thakgre laida makhada naghada mitta nakha nagha sida leibu wahi sing asi meaning leitaba adi wahan tho leitaba wahi kya masu yauri adu masdi khana achumba meaning leiba aduga khau madi ghau jina variation oibasni khana thigadoije adana question number 10 gi achuma paukham ji kok sina oire ukhre ugre ajida khauga gok kaje masi amana amagi mot sillaga sinnabada meaningful wai one tho dum lai mathang question number 11 da jil phonimna free variation oiba wahi di kokta cha ja chamda cha ja adigi laida hawai jar mitta macha question number 11 gi achuma paukham ji lai jinoire hawai jar tina yamba hainai marakta kana kuman hawai jar hainai atuna wahi ani sida yauriba jilga je masi abbreviation ware na lai se sumi mathang question number 12 subada sam jam phonimna abbreviation oiba wahi di kokta senba zenba digi laida changsinba changjinba laida sinba jinba mitta mathaki ahmak lali question number 3 ki achuma paukham ji samjina ware changsinba changjinba haibasida sam amadi jil ji sam amadi jam asi abbreviation wai mathang question number 13 subada makhai wahi sing asida abbreviation oiba phonim yauba wahi di sida abbreviation oiba phonim yauba wahi ji khanto hairi option mari lere ahambada chonga laba chonga raba chamda kakhatba amana pani khenarise laida ima lipak mitta ichen iren question number 13 gi achuma paukham ji kok sina ware chonga laba chonga raba laiga raiga ji abbreviation wai mathang question number 13 subada makhai wahi sing asida abbreviation oiba phonim yauba wahi di eta kokta phuro rau laiga raiga khenaba asida chamda ireipak nareipak
sida leije e ga na ga ni khenarise adagi mathangda laida narol marol adi mitta mathel madel question number 13 achum paukhum ji kok sin ware phuro law phuro raw lai ga rai ga ji preparation da lai masang question number 15 da jil jam haiba panim ani si preparation oi haibagi khudam piu kokta chal jal chamda jando jando di laida julon julon mitta oja nuja question number 13 ge sumba option C lai sino ware julon hindu gi adung bakmai amani julon julon lai mari laina ba lai ni thorong mari laina ba kumai sida asai jilga jam ga jamasi preparation wai dana lai si sume mathang question number 13 subada la na haiba phonem ani si preparation oi haibi khudam piu option mari lare kokta la na chamda naton laton laton lagi mato laton naton adigi laida imarol imaron lai na ji khenarise de mitta lan nan question number 13 ki asumba option ji lai sinoire imarol imaron ni lai amadi na ji preparation way mathang question number 13 subada til dil haiba phonem ani si preparation oi haibagi khudam piu kokta mathakta nathakda samda taba daba adigi laida chatte ude mitta matom madom question number 13 ki achumba paukhum di asang mitsin ware matom madom haida dilga ji preparation ware mathang question number 14 subada pa ba haiba phonem ani si preparation oi haibagi khudam piu sida kokta papa baba ai samda chengpak chebang laida matampa matamba adi mitta mathaki ahmak sami question number 13 gi achuma paukhum ji mitsin ware mathaki ahmak ji loina samme sida baba jina preparation oi je papa baba hida baba silare igi Japang habjida baga ji si preparation wai ide matam bak baba si preparation ware aduna mit haide mari sobo option mathagi ahmak sumni habjina asumpa paukhum ware mathangi question number 14 subada pham haiba phonem ani si preparation oi haibagi khudam piu kokta phal bahal laida phakpa bhakpa laida sangpham changbham mitta phaiba bhaiba question number 15 ge suma paukhum je lai sinware changpham changbam haise pham ga pham ga ji sida preparation wai atai di wan thok lai jore wan thok lai tawsi jore mathangi aroi ba question kun subada thau haiba phonem ani si preparation oi habi khudam piu ta kokta penthokpa laida lengthokpa samda lengthokpa haibani no laida komthokpa mitta mathaki ahmak sami question number 20 ga achumba paukhum ji mitsin ware mathaki ahmak sami sida thau ji ami kokta penthokpa jida thau ji phi variation wai aduga samda lengthokpa si ani ji free variation ware wan thokta akai amata laite wan thokto hongde chamanai laida komthokpa siju chamanai thau ji free variation wai aduna question number 20 gi mitsina achamba paukhum ware thank you for watching please like share and subscribe